Amobeteta enkoro. Enkoro igora. Igora. Na Robert Nsema. Manyinga na romira mange nsaiga. So in short mumuro yega no mwae. Ngaya ngesiga ndo kumubeta likero, kumubeta igiraga. Bono gusine chingoko tuaba. Manchomurigeria obusongo vibes nerbo tambe gasito guseganga itenene no gweta imeye binyoro eriko koretera ari agenderete na ari agendete gokoreka asegesa kwito kiama mugusi ande twabere togosemania igoronga kitubwenete komenya bunigesa kwito kiama mugusi to coverage story chamaremo story cyo gwetana nebinte binge sana nechisegi ase chinka lero iga niko natarire wikase kenyorogia ititi nigere chinsemo chamarani ime ye county ya Akisi ngana ya torentiraga ne yo gukumia abagusi ba minto otwanyore toroboti litukori igoro mogoroba ingage kenyore kigia ititi mwaka nigo aigitaga ka mumuro yemeyo mumuro eno mumuro monene bwate myaka 32 gaguchiabuga inkibako buna ngane sigara mono rinde twaminyoka erinde ritogetegerere tunganga igichakirete na ndenga igikorete na rafta twakorire nabo tukuro baseme gwetu gukia saba sai baito muri skari nganga kitubwenete komenya amone chinga chetu angitomenete komenya mona abaibori ne kenyoro amone binto binde omuchiojo nabori go mwancho muri gere buno yoroche kuruma gariga eria ne nyomba ya mare mwere magaria ye ne chokoni na igabono no mwabo mwabo tatu mwabo ayande ntona kuigwara kinigega nimbwate mamo mwabo tagetara chaka kutwera somo gano monyere kidogo maremu ngakia kinete myakere bwate uchaguche skuru ngakia chete naende gwikabuna bono yaikeraiga twigunga nakabeire mu murabwe kanisa igore ne mamu abana chigoto tebinga ngakia nyari kaneta karwe kanisa naende agacha gosoa ase ekenyugwe kiga kyugotindia ekibono kia nyari kuira obuguma bwaye mubasokano ekenyoruge kumetie nabarimu beskuru asaga somire primary baichane temono kigima yore baba Miyama. Tekitokwanero gyake nonye kubwata makonguri tangane pole tugusabanya saa koremi. Asante. Marita nikikuruku. Sa Marieta na esta mongina nguruku. Esta mongina. Kenyoreke bado nititi. Ya nititi. Mumuro ngakekuru kwa Marieta Jones. Esponi chuara chania. Chuara chania muga kone kekuruku. James chania. James chania. Mumuro yone myaka erenga bwate ne romanene. Romanene 33. 33 years. Na bwate mwaye. Ya. Kwenye satara museseni. Kwenye tara museseni. Mumuro yo ngaki akinete gocha tutaracha wikera bono ingane yega yakorekanete. Mwana wana bakinete buya. Abasomete skuru buya. Agakora amatemu mwaka umutangane ya KCP. Akanyora magistri 33. 333. Njire kaburango muire skuru. Anda akairora. Ititi. Akanyora magistri 15. Kure primary. Kuruabu akaenda angabano ngatiga mubeke sikabere skese nginjira yambulire. Lakini nyasaye bunari umuntu bwo 10 mugambi itobwe kenyoro akandigirira baganyawore umu chief akangira nyawore tatu mwaba karangirwa cyanya tukarangirwa agatebigo kagaskaro gakena bo toko batokora egara umwana asome ino abayibori mo gukora tatu mwaba nyawore polytechnic secondary tatu mwaba akora matukumake agasalia mwari mwakandangiria agantebi nonyare gukora igasi umugako yare gukora otogoseye ngabatebi nabo ngokora nkaira ne school ngakora igasi umwana uri nabari nomuki umari bakayuna ndo umwana unde naro kolete nere konyuchiro borere bagande ndo gutumara to umwana oyo nyaruka akanyora magisi arengera abwata magisi nere akorete kabire itangani abwate 264 iri akabira abwate 266 oyo kubwate bano mumuroyo oyo mumurako bwate baona iyo nyaruka nere nene alafu mumuroyo bwana ryo kabire ne nyarukeye abale rikonya na muire ochire korera ndi munde gasi tanyare kende tuli na bari mbakaiwo sabote boga magisi bagante bitora utuma boni gano morete ngabatebi kurunyare nganda ngaleto umwana na basomete na bakoreta magisi bakorete KCP bonse umumura ne nyaruka bon bakorete 2010 nari bakorete na babwate grade ki umumura na babwate C plain ne nyaruke gatware T plus ane nyaruke aro gache kagenda
akirwanirira muno irwanirite erembo yakari ono mumuro yere akaira na isikoga akaira na gukora chikonda akaira na gosoe sabu ya marume akaira na kunywa marume sengenjo na bwate njira yo kumusuku wetani abo na bakemba alingo na andi pato abana bali ngobwate bonse amo sita iko bono oisukuru senyeruke no mumuro yo mbare bane bono bari guchinsa bake mbare bane bano guchinsa bake abono iga yomo ero yuri class 8 oyo ndi gatigirite 7 na bande guchinsa abagati abagati nabaruna arwanite nabarumba korte form 4 okay bono tutaracha gwikekera gitukunywa maro naigwa kagukwanunga nakabeire umwana gwe kanisa nera asomete bono kanisa imari gusoma na agasomino na maruba ya ritari mwana bono timatinga ikire charuete akamurusie kanisa akatiga ngora igo after kore form 4 after kore form 4 agatiga ngora igo agasoa marumo father mbajete kumubwati nganga yimo muroyo kabera igagenda batemete kutuma mangana lakini bona kibacha tu tachi kuira na guchio okay kurwa bagachaka kunywa maru ngunywa inge sigara nyasore gusena echanga yoke amaru ari kunywa none sigara ganyenywete chusi okay kurwa bono ngakibono yikerete paka gacha gusira bono yari ngichuma piri magoro ntu abugate chumuya tukakore chumuya mwana uri nanyore tutachite konyekera mugakonde no aringi muna twakore chumuya mugakonda agasoka akagenda nere gusibe ayaya tugatigara isika bono mugako yagacha umwana uri agacha natongete sigara yayari kiserenge chiarenge na chiarenge sambiri igaga tonge sigara ari no mwayari ntutotene na iga mbuya abantu barore nyombe ibunere sukagocha akego aiga no mwaye gabo insano ari kunywera sigara lakini nero mwaye ngayire nere anokorara bakabwakise akorara bakabwakise agatongia sigara atongia sigara ngunywale tato mwaba akarwale agachangaigu nche nyomba ndi nkurugande nkaigu kumabori ya nesigara insibi chisaire ngecho sambiri chabatuko nkamate amwana uri akamate bitindi gokwa kiramate bitindi gokwa isaga swa nyomba okumana nko muburi ritwa sabe chumuya twasaba marembe nande amariogi na yake nganchite ndakumani njo muntu nkuma no yondi nesigara akate wansa tingani mbwate tumbate ane ngosogota agasoa nyomba kumbe taitumba tachete kuri agasoka no moro yasoka no moro tindo chinga sokire no moro chininga ngaine korosi ndagira echo konere inyomba na linge nyomberi okay nkurugera guchimali agasokera guchiali umwana oya agateba tigangende ndunsa tikari amariogi agende ndasege tuachikunya isoko murangiria ali ono mwana uri gusarengerera tine sigara kumutuma nakuo kumurangeri nakuo kumutongo muyo bono toigwete nga achi mwana mwaba akamnyoka kurunyomba ndio mwana mwaba aminyoka kumuburi tata bono ngiye korocha okaruruche tumumiseti ngo chikosoka nkonyora mwana uri amanyinga agwiti ko mwana uri okwerera ugocho kubunsa busakurara ngangia gukura manyinga narali ari nsari ngangia gukura tato mwaba akachikoigwe bikuru gasoka guchiari agatama akagenda kururi tararekana ngarenga mubete temegiye emeji nebire aralia amubete ta enkoro ikorugura igora na robere nsema mwako ere ndia chake tukunywa maro era buna na achiti na nyote ngunywali igo buna korente tere nkunywali kawaida era ngunywali bana kumana na mumuro bawo mande paka barwane na inde kurumakeka nkora mukuru mana bale mbai kuiwana buya kermano kerba nyuri bonsi mbari kuiwana chimeme ase familia ino gaiga history nero ya bantu gwitene kesa kwike nanya kuiwa ti manyanya kurwabu yare ngo konyendaracha se ino lendeka ya site ya bantu mbanya kurwana kesa kwa kachita igo nkwana kugento kingabunike ya nanya kuiwa bono mwako nga yare paka bono buna tokwana tima bana igara sale yukura chuma piri tararekana mo bagambi bachira iga kubura robot ronde bagambi mbaracha nono mu chief tararekana ndeta yochire mu chief wa manene ngakya kuruko piri pumatira iri matita
Matieka. Matieka. Mm. Okay. Mancho murigereria ne ngana yo gukumia oigwete nga Esbon igari ngo mwana we kanisa aritari ari gusoma Biblia bakatoliki mumanyete ibintu biri abana bagosoma then bona sakije yakirete kunywera marupaka igacha wika buna yaikirega ondete yo manyete ande tutate kura kwana na bamura bamwabo bamura bari baranda iga abagatiega tura omo igo tura kwana ne asa marita ntikurwa Marita nko kutomnya mweno tomnya mweno ai no yo mwabo tato mwabo nyagusira njenje nkumubwati tato mwabo nyagusira briefly twango mugano nyagusira bono cyure mwana o nakyo mumanyete indi igenteke ngakikia gukunire ayibone yanko yaye no mwana ona mumanyete buya buna kineiga nabakine tu mwana umuyo muhororo utabwati manganande utabwati kopako konde kutambe bakabona igetie ngakiekera kudire skuru ono naria chakete kuyo mangana ya marwa bona karanyora ngagaste yo tabwati bati ya konyora kibarua ande ono nkaranga ige bwatuka gwetugutana kange abone mangana ya marwa kunya gutara nechi sabwe chichi konywa akacha kunywa sigara ono gake bwatuka enjerenga bunayo mwana ekera kunywa maru ne sigara onago chege muntu kusaibere muntu gento kiagande kina kintanya kuiguna bale ko mwana ritosi utamanyiti mangana yako bako gutambe utahite igumanyiti none se gikurwana oreigo gutadiga bone ryaje tugucha kunywa maru na libono achagete gwetugutana ngenje yo akabaigo mumurumi nere mukinete nere tukinete no mubura buru akabeire no mubura buru akabeire matuka etire naka omogosere na bago kuire kiara yono muntu bwa tobororo sana na bwa tasira se miaka yayo na gwaka muntu egesa kwika geto mwana we una mwakinire gaino nere gocha gocha na se miaka yaye ya mogosere na bago tari moche genere utatigwa mogosere na bago go asiborro bwa emburi koera bwango uikago kwanyago nera gwake mukurane yasira yayere kero kende inubune family no mane ngani sigara bari ko buna go sinande kende ngero korra konyo bomane nare ngorrange ntibone kali gisieka nanyorete ngwa kirwe simi ngote kunga mu murumino uitiro mwana oye rituke rya Jumapili bono naje tugocha ika Juma tatu maambia nkaborire ngate bune segi ya chakete iga bachite bakamanyo bakamera na sika chinsi amagaroba segi gachakira gari nyugwete akamubite ngiro mujiko sana ali so mungino nyanga mbali saranste agacha nchibono nkabwati amanyi ngo mwana uliekera amanyi ngagunzarie akaminyoka agacha akaguka ali asakurara no amanyi ngachire achira bise bindakurara bono tuga igaikira igo bali bamujirite nyakitari bakamuyi kaikanchira akagasira bakamubeka mochari igo Pole chungo tata gocha nikikurwa marita Samarita ngor kujofre yosoro yes oyo kare ngora se kurwase mu muro yosirete kurwase mu muro sirete yondo yo kabere ko mubwati kornyuma oyo nayo kumbwati njengo mubwati kero kende ajana bora amanyamangana 8 mamo minata manyeti gose cyango ciawe wotatige sigara nore ngetinga kende ngere tato mino bare kubuna nayo brother my brother na tata tima itiale kibale ngobuna lakini chance nene sigale yujuno ninche na lengoro nje ngichira gotebi margo boina linte biri ngigi apeneti na lengoro lakini korwa bunyuma mba bwatengonya kweta na balinge banya goita na igo ona paka yache tego ikelio msaga cha kumoita igo maitimna ya linge bono ilikuwa tu igo ngona ni report tu nyortenga murumi no siri nje ni report nyorete murumi ndo siri bono igaba muroche igaba minto na bali mu korwa se skuru ya ititi twaikire iga aso kurwa ngora ya ita so muchioyo chania boni iga family ye igo twarorire no bororo bonge na intwe bo igo buna se community ya se twarwa esukuru aso mwana oyo agasomire tigante bo mugano mokaso mwana oyo omwana Hesponi igasomete skuru ya ititi agaeta buya na magisi arenga mange akagende skuru ya Isabania
Isabania Boys High School. Akarangeriwa agasoma gwetere mechande mingi. Omwana oyo agaeta buya. Boniga niga bwate grade YC. Echami yonsi PITT igetegemete omwana oyo agende sukuru. Ache gokonye familia ya NK. Lakini boniga buna twaikira abarimu. Nyore ni ntwe tutwamanyete. Tumeshanga. Iko twashangaire korigererie familia ye. Twanyore ng'ekene abana barasomo chiyoyo. Buno omwana oito osoma ase sukuru ya ito. Millicent. Ekene titomanyeti. Abana aga igo bamenyete nyomba etabwati chidirisha. Etabwati emirangwa nyagosire nyomba yaye area tworokiwo chigaria. Tworokiwe nyomba etabwati murango etao miriere. Noyo no mwana osomete buya. Familia sa abana abakorara gaiga twachire korigereria ekeno bokongwe bore osomo chioyo boro bokongwe bonene. Twachi kogenda gochiaria ase chocho teyo amagomesi beire amasakara emegomba ya ebekire igoro ekene twanyorire ng'a abana bo mochioyo igo babwate obokong'u obonge. Bono apiri yane nase tore intutweka buna abarimu abanasiasa abagambi eserekari yonsi mutobwatesie omochioyo gose noro noimoke abana mbaro bagosoma oyo nero orengetegemeo mono lakini bono Nyasaye bwanchire omogaka oyo chani oyo omonyene iga obore moboni igo boro obwabo mbake sukuru nere banachete maate bono omogaka oyo nabagoche sukuru botambe ochichanga no manyansi akogeka ngara gose ninki o aira chikonia nga aragiriria abana ntutokaganga neche chaiga buna konya goita kani nekene kiarenge ngachani igare eng'encho gete yaye bono rene setani ya murobereirie oitiro omwana oyo mung'aini omwana bono bakobuna esigara ng'agenda ondetere esigara yachire ng'a yang'e esigara eyo ng'atiga nganya bono gochinyomba aga ogosoka nakamoro karia akoraberia obonyansi ng'a yang'e esigara ndokomobeta rikero komobeta igega ndogwesiga gochiagwa okogenda ogotira ng'a oyi gochiagwa abantu bago chani gwaitire omonto ng'a yaya ng'agenda ngo kweri morigereri kurweri chani tanya karorekana etoigwete ng'obwatiru ntori nekene nyona abaibori binyene mbari nekene nonde tai okobwati buya korwa ase omochioyo bono binte ebuya abagambi baito omo assistant chief aba chief nabagambi bande imoigwete no omonto nasire ta kamuranje can you come in and solve this problem ene problem yobo so kwase gusiyengima muntu tago kugonga onde tayo kende nkeyo ngagochiga agwe eyene bono gusine chingoko twaba ase igo it is an appeal etokorene report sana monginoria obwata obokong'u abana aba batigaire iga mona abakenyoro titoji kwanja bune esukuru ekiagere esukuru is an identity ebwata obong'aini ebwanete gokonya ekenyoro na intu ntogwanja bono abana baito bachigoitweka bireye abu twasomiri twababekire eng'enche endonge totegemete na baro bache koire birogo byaito buna abarimu bache koire babechi doctor abande uno oyo somire buya bono chira maisha ya like that we don't want that we cannot accept that and we are appealing bono no torega ne meroberionse we want to know buya mono media sogocha mwabekire gente ke sarabu na nditige serikali emanye yo ngaki ano toikerete titurakonya kenyureke ekenyureke ngetakire ekera abantu bagoya goitanira esigara that means nywana marwara mange abantu bakonya kunywa ofyo bachicha mari nyomba bora yasinyire koma omonto osomete tari koma nyomba tari kobeka kebuse tabege tikende bona enyomba abantu chinda we don't want that yo kwani aba yeskuru ya ititi omweticha noara ntunto bwaterane na abanafunzi bande kokonya
lakini egento torakonye iga ngeko bakenene unless serikali eiche itubwatisi egento torakonye iga onye na amache toraretera aba batigaire bana konywa iga bosa igo ntokonyara kwagacha nyomba echi bono abana bono muno oyo bono oroche tinko bwatha mwana muno oyo mwire bono ine nyaruka bono atakire kubekwe sukuru engiya asomere bono ng'akie gocha kobare no muchi oyo igo ogosiroere. Otherwise, thank you so much. Ase media, biamono, omwalimu oito no arega iga morayo muya, deputy no arega, senior no ara na committee yonsi yesukuru, abarimu bonsi no torega atwensipi. Ekene etoichanete nankieke. Etoichanete. Thank you so much. Nje asa Marieta, Gongoro William Nyamoti, igonde omwalimu omanene we school ya the primary school aiga igonde ne staff yane korwa the primary school omo chairman we school amana PO members tuachire asomo jibo mwaka chemischania abwe sobo kongu bwatogete asengenjo yogosira ku mwana oye Hespon chania ichuara nale kuirali bageri kwa niaba ya school yeito yonspi abaibori na abana ntebie familia yomugaka chania ngapore asekiranyeke na mono omwanafunzi oito tolenere Millicent obasoma se class ya class 8 kate ye family nga pole asengenjo yekiranyeke na ekenyoreke gima nkobate pole sauri omwana oyo Hespon asirete musi abano tigato tubwatire nemune kenyoro to mwa masikani igere to nyare ko mwenia na manika amasikani ons biyamono anje sa Marieta Karen Kerubo mwalimu kurwa se skuru ya Ititi anje tigangire bageli ase ogwakere familia epole ase ngenjo yekeranyeke kiabanyorete kia makweli tali maya akini rende gachire nabatuko nyara ko batuko yaira bunacha nere obororo bonene akini ase mongi no tigara senkeye no nabana twatebire ngora yaito naenderene nabatu igweta bali yeye tokaiguna nabere buna musio gosori lakini rende yabeire ngana bogia igeteko baigo igo twaigwete ngane esigara omomuro yubare kubuna na tato mwabo lakini rende esigara negentegeke ase abantu ntobune esigara tego tokonya kende kwanza ebwata madara manene guchase emebere yaito igo tikatotebia abantu baito abagusi ebintu bune ebie bisinini bikonyara koba bikogera torete egento gego kureterera omonto ase engencho bono ntomaete richiko rikobwati gubuya omogaka oina bagocha koirerwa egetambokero getari geke korende twatebire se family ng'a kera anyore osabira amabera aira nase ekenyoro gaiga nabo tokomwancherana abantu tonyare komoira abana bamoire buna tato omwabo na nomongi noye naye nabakomoire buna omogaka oye ase eng'encho kera omonto nabwate ebibe biaye agokora bitanyare koba bigopimwa bireng'ane igo kara asaba amabera ase ogwancha kwaine family nabo mokonyara koba mogoiterera igo korende rende kebene kia abanyene bono rende twerane mbuya mono ase eng'encho mwatoa karibu na abantu ba media naini twabakere mbuya mono ase eng'encho gocha koroto taring'aneri erinde tonyare koba togosemania torere naki toranyare koba togotanga ebinto buna ebi mbibasa gocha koba bikogendera ase ebinyoro biaito egekogere bikoreta bono buna omwana oito Millicent ore class 8 bono oroche obeire nka amasomo aye bono tari gocha koragendera ase amatuko atari make ase eng'encho yo ya amang'ana aya anyara koba gakorerekana igo twabakere mbuya mono abanto ba media ase ogocha naende rende mbuya mono genderera korotota amang'ana aya erinde abanto baito bamanye obobe bwa amang'ana aya banyare koba bagochenchia mbuya mono Wachimurigeria omochino oroyo ase eng'ane yiga yakorekanete koreng'ana no botuki nakorire bokeiga no mochiorense sana utari kwenyara maiti buna abantu baito turache gokonyana nabagambi baito bategerete eng'ane yiga no nyobo be bwabeire lakini ndo manyete abasongo badenga two wrongs do not make a right
when one wrong has been done etukurie nchira how to correct it tebaisa gocha kugendera bucio kwa nge family bata bana bangaini ogukumia muro ya nyorota max over 3 omaete emiaka ya kurumaega onyo korete form 4 2010 na anda kairora that means form 4 ntangana ya korete 209 ekero ku minus 8 years so class 8 gaje korete kero ku minus 4 so class 8 gaje korete around 2005 yes 2005 omuntu konyora marks over 300 oino muntu mungaini giata eitari ko sorry ngono muntu rengo mungaini msubati mwabugeta nyota marks 260 something ande kuwa bana bande mbari school so kolengana no mugano abagotebanga aiga no amubetire tomuyo aiga komesimama hapa tagusema igare ngi gusengai nyombe ni ya tatu mwabo no amubetire tomuyo karamo betomuyo aga tirimboka guchimwaye mate in fact ya matanga gagendrete abantu bado nkobuta bari kusike gusioma etintu bunakere kero montasire nkobuta tole paka chinga kichiya kwenigwa twaye family liberera ono romo roba kubutira iga no neke banda tikiraro sigwa so you can see the state of the family abanchu abarigere bunere na birechanere na bagocho etabuna gweta mate binyoro mamangana na mange lakini ende togotigara nyasaye enere nyomba ya bone ya tatu muabo nere nyomba in fact nere nyomba enyombe tebuati no nyanekero I want to paint a picture more the kind of family engane yiga yakorege to mwanjo murigerera na mabera manene bali muraga niyo gokonya konde wensi you are welcome to this family enyombe na bere mptiga no nyenekero gotebuati na agote banga tatu mwabekera gachete gatindete agaswa nyomba wone karaswa nyomba mama mwabo gare korosie ndagira another room nerere kurumata iga mware korosie ndagira bono mwako ye karasoka atigo mongina nyomba bagachaka kuomana ekerabo mana bakaumana guchirugura isi nakoro kinyomberi no amubetero to muyo ekeramo betero to muyo agaicha yakora gusene chokonie kare agacha aiga no mwaye mumuro yo na romo nene in the family aiga no mwaye ga enero mwaye no akorara no akorra kende gyons igaminyo getaga chakarara maiga in here what is funny mancho murigeria what is funny this is the Bible ne Biblia yes ne Biblia wakora no muntu bado no nyori kunywa maruko range birengere bia bado ne kanisa bia renge because ya mwaye ene bag yichanga chiaye ene jacket yaye then this is the Bible okoranga no nyekera agetu moyo na Biblia naje bwatete because ne bwata manyinga you can see Biblia ne bwata manyinga korwa ne bwata manyinga korwa so that means maybe kerokende gaminyo getaka bwatere Biblia yaye koboko so that akanyaka manyinga kusibiri ne bwata manyinga then okoranga kaingirwa kararansa esikururinsa iga manyinga nara iga tari makomire ko Sunday paka bono iga manyinga naro mira mange nsaiga so in short mumuro yega no mwae abande mbaroro guchinse na barabo maybe nyasaye tarabakonya either kwa gacha nyomba gusikende igo moncho murigeria family gete ebwata makongu magato gusaba barayi bari to bari muri sikari bari muratuore any help to this family maybe kerokende niyo yo mwabo asenchere amaskani nabana mbaroro rinde babwatu ko basome abari mu bakira iga bareriro gukumia abari mu bareriro mwanjo murigera kirende bayetane ko rukoroja sigicana gose doke kakasungura kuba kiseme kigacha ititi imeye sub county ya Marani county ya Kisi ande ndarakora ntegete gukwana nabasaye abasaye baito ntegerera buyiga abera toke nga ngo sibori kiri kyayegeke tato mino ga chakire kuoma na yegenda takumwirane just go. The Bible says eshimu wazazi wenu nali amatukaina arakine tato mino go nonye mama mino go igura we chakire kwe murungani aye karwe compound yegenda so genda tara genda go koirana akonyora ngo burubu akanyikire takwirane go stakomuganye just go tari nonye tato mino bweka nowadays obo mo very expensive omuntu ka gotebiringa ngo wakande sikuizo mate muntu ariko gotebika bere
muntu gagotebiri ngokong'esande ayebwatie njera gende tagotenena abande bari bagoteba ng'a bono ng'ake gokoirande koti ng'ake ngoire polisi kara gwakire agwaka kobuna okogoro maete ngori repairable kogoro ngobwati spare orakobunire nocho ogende koti yikwara seigo omonto gakogosire ayegenda gokoigure mama omino ochakire rioma nayebwatie njera gokoigura nko yao yachakire ayegachi bichuko motigo manako ori gokoirana nabo konyora okendire igo bono onye omomuro oyo nyasaye amuragende ritato mwabachire ng'a nini agende pi kango ande nachete goseba obogima bwaye rakire nengosekera omonto nabwate chinjere chia nyasaye akomoira tiga nyasaye bamonene abategale baito nabarigire betu babosongo vibes ikachinga kichinde nyasaye oyo.